Zupnicza 21B, śmietnik, nie działająca zwora. Mamy stronę tutaj od ulicy. Ta zwora została naprawiona. Problem polegał na przycisku awaryjnego otwierania. Natomiast od strony wewnętrznej mamy drugie drzwi. Od strony patio. Tutaj ta zwora została zdjęta z racji uszkodzenia samej zwory. Napięcie nam dochodzi, wszystko w porządku, natomiast sama zwora nie trzyma. Zostało sprawdzone to jeszcze na zasadzie takiej, że ta zwora została założona w tym miejscu i też nie trzyma. Natomiast ta zwora, która jest od strony ulicy, trzyma cały czas. I w jednym miejscu, i w drugim. Także problem polega na naprawie lub wymianie samej zwory.